ဖွင့်လှစ်ကြောင်း ကြေညာအပ်ပါတယ်ရှင်။ အစီအစဉ်နှစ်အရ Reverend လိုင်းရွယ်ပြောင်း ထံမှ အဖွင့် ဆုတောင်းပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Thla kan cam pei. Bawipa kan Pathian, kan lungawi. Kan san sungah Laimi pawl in kan hman dah lomi le kan hmuh dah lomi tikcu caan sunglawi in pe ih tuihsun caan ah Bawipa kan Pathian, a liamcia caan ih Israel mipi pawl ih an hngahhlap zetmi Messiah rundamtu hngakhlapi caan an rak hmanmi tuihsun caan ah kannih khua le tlang le Laimi hnenah hi rundamtu Doctor No Than Kap in hmuhter ruangah an hnen lungawi thu kan sim. အစီအစဉ်သုံးအရ ကျေးရွာတာဝန်ခံ ဦးငွန်ထဲလျံမှ ကျေးဇူးတင်စကား ပြောကြားမယ့် အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ Tuihsun ah hivek ih khuasung khualeng in a sunloihpitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Tam zet nan parah lungawinak kan nei si. Ih lungawi thu sim dingin ka rak tiptuah ve ih mallaite ka run rel ding, cu saupi ka luah lo ding ti kha hmaisa in ka than duh bawk. Cule tuihsun ah Laimi hi mimalte hnamte nau vek le khurh-omtu nei lo bang vekin Kawlrawn ah kan rak vakvai nain ih kan cung Pathian kan biaknak hi a lak lo ih Laimi pawl ih kan sunmangte hrangih kan ṭah aw le kan dilnak in tihlawhtlingtu kan Pathian a hmaisa in a min thangṭhat ko seh. Hi Pathian ih kan hrangih khurh-omtu ding in ruatmi Doctor No Than Kap hi in pek ruangah Pathian hi zahnak le ṭihzahnak hi kan hmang sinsin si le nikhat ni ah a ramṭhen lawng si loin a rampi thuneihnak tiang hi Laimi kut parah in pek le i ngei ding timi hi Pathian hmin sal in ka rel ngam a si. Ih tuihsun caan ah hiti vek ih in hung khurh-om ih kan Chin Yawan GP in in hung tlawng ke ih khuasung nupate pawl thawn sungkua dinhmun tein kan um tlang hluhlo ding timi kan rak ruat ban dah lo. Asinain tuihni ah khuasung nu le pa pawl thawn hiti vekin sungkua dinhmun te vek hin ti hluhlo tein kan um tlang tikah kannih khuasung nupa fala tlangval pawl hin vancungmi thawn tlangleng tlukin kan ruat ih nuam kan ti zet. Vanram te nau tlukin kan ruat. Leilung tlunah thi le hla um nun lo hiti hin kan duh tuihsun ih kan cangvai dan vekin san hi cem lan ta seh poi kan ti nun lo ti dinhmun khin kan nunnak ah kan ruat ih kan lungawi zet timi kha ka run sim duh si. Cuil cu sehla tam zet ka lungawi si. ကျေးဇူးတင်စကား ပြောကြားပေးပါသော ကျေးရွာတာဝန်ခံ ဦးငွန်ထဲလျံအား အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ အစီအစဉ်လေးအရ ဒေါက်တာ နိုးထန်ကပ်အား ရိုးရာအကဖြင့် ဧည့်ခံဖျော်ဖြေခြင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ရိုးရာအကဖြင့် ဧည့်ခံဖျော်ဖြေပေးသော လူငယ်အဖွဲ့အား အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ ဆက်လက်ပြီး အစီအစဉ် 5 အရ စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးအစိုးရ ချင်းရေးရာဝန်ကြီး ဒေါက်တာ နိုးထန်ကပ် ထံမှ ရှင်းလင်းအမှာစကား ပြောကြားပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Mah le mah sunlawih aw nan thiam tuk ti ka hmu ih ka tha tho cuang. Lamdang sunlawih hrekkhat an thiam zet ih mah le mah sunlawih awk le ṭanpi awk thiam lo tampi an um. In hril tling ih tuihsun ah a hleice in hi khua hi sehvel in nan parah lungawinak nasa zet ka nei. Ka theihngilh dah lo ding, nan ṭulsammi khal ka thei tawk ka tlin tawk tein ṭuansuah ka tum ding, nan thlacamnak khal an theihngilh hram hlah uh. Nan cangvai dan le ziangkim ka zoh tikah mi lungrual bik khua nan si ka zum. Nan lungrualnak hi zianghman lo siatsuah hram hlah seh. Zianghman lo siatsuah hram hlah seh. In hril tlin hnuah mawhphurhnak kan nei. Cuih kan mawhphurhnak cu nan hnenah ra sal in, in hril tlinmi pawl hin ziang kan tuah, ziang kan ṭuan, ziang vek cangvaihnak kan nei, ziang ti vekin khua le ram kaihhruai awknak feh tum si ti pawl kha lo sim ding ṭuanvo kan nei. A hmaisa bik ah democracy ram ah kan lut zo, mipi uknak ah kan thleng zo. Curuangah mipi kha thupi bik nan si. Kannih pawl vuanci kan si khalle mipi hnuai um kan si, nan tlun um zo kan um lo. Mipi hnaṭuan dingin um kan si. Kan vuanci cu khal in a ca reromi cu hrilawknak a cem zo ruangah party suai, lumil suai, zianghman um nawn hlah seh. Khua le ram hrang zaten ṭuan tlang uh si ti si. Khua le ram hrang kan zaten kan ṭuan tlang ding. Nan thei tawkin nan ṭul mawhmawh in sim uh. Kannih khal kan thei tawkin ṭuanvo kan la ding. Ka lungawi. Hla mawi tak in saksaktu Fala Cuai Cuai parah siseh, in phuahsaktu U Bual Dum parah kan lungawi ngaingai. Tui caan ah cun kan vuanci damlonak ruangah mitute kha a cawl i, tui dah cun a thusim pe leh dingin kan sawm a si. Tui ka lo sim zo bangin, democracy ram ah hriltlinmi minung pawl in mawhphurhnak kan neihmi cu in hriltu mipi hrang i kan theitawk ṭuan si. Democracy timi hi mipi in a thawtnak le umzia nan theih fiang lo si le, tui democracy ram kan thleng tim nan hrang umzia nei cuang lo ding. A nomnak nan tek ban ka zum lo. Democracy timi ahcun demo timi cu mipi lu ṭhuh tinak si, cracy timi cu uk chung hi tinak si. Mipi uknak san kan thleng zo. Mipi hin a ṭul lo pi ah tlunlam bawi upa zo vek kan si khal le ṭih a ṭul lo. Nan tlun i um ciamco khal kan si lo, nanmah lo riantu ding pitu an ṭhan pakhat kan si men ti kha nan theih a ṭul. Cuihsin kan ram a chikhan upadi ah siseh, dar an tuah tharmi ah siseh, mipi in right neimi kan nei. Ti theinak zalennak te kan neimi kha tunah a zaten ka lo sim thei lo ding i nan theih fiang a ṭha. Cumi nan theih lo pang a si le nan thanau thei, nan ning a ṭih thei. Himi tik cuti ka um pang a si le in kai ke maw ti vek a si lo pipi buainak phun kim a um. Cu vek i nan khat pang a si le democracy yah ta a ni tara nan thei lo tinak si ding. Curuangah Sadaw mipi, kiangkap mipi hnen ka lo sim duhmi cu Lai mipi Sagaing Daing dita ci um pawl in democracy timi a thawtnak, a nomnak kha tuini thawkin nan tep, nan nuncilh rori ka duh. Sagaing Daing dita ci ah Lai peng 37 um, tungseh economy um ne. Cumi sungah peng 28 ah Laimi pawl kan um. Kei i hriltlingtu hi Kalaymyo ne lawng si lo, Tamu lawng si lo, Sagaing Daing dita ci i peng 28 ngaseh simmi ne si hriltlingmi ka si. Curuangah tuisun ka lo sim duhmi cu saduhthah vekin khuatin ka vaknak ah ka lo ngaihsak man lo mai thei. Ziangtile ka neimi a kau. Cusin ziza vuanci timi hi ṭhana let kei a ṭih cia. Thuṭhimnak ah ti ṭaw ṭhana ti ve maw kan nei lo nain ziza timi ah cianmah i pingia i ti a zaten a tel thlu tikah a har tuk. Ka ṭuan suak thei ke maw ti hi ka helhkam zetmi si. Sagaing Daing dita ci ah vuanci pariat kan vuanci cu ka hrilmi an um. Pakhat cu Nesan le Lungchung i, Nesan le si Lungchung i vuanci, Bumuci, si tu si cu ka run khanmi um i pakua. Kan zaten 12 kan si. Cu tla nan theih ṭha. Vuanci pariat kan um Sagaing Daing dita ci ah vuanci chuk thawn kan zaten 12 kan um. Cumi lakah ziza vuanci pahnih an um i Shan le Chin an si. Cui Shan le Chin pawl i an hna cu Shan ziza vuanci cun Shan pawl i an ṭul mamawhmi ziza phunkim kha a hna a si mai. Chin pawl in kan hna cu Chin ziza vuanci cun kei ka si lo khal le ziza vuanci a ṭuanvo cu nan harsatnak phunkim nan ṭul mamawhmi nan ca lai nan nunphung a zate a zate kha ka liang parah ṭhum a. Mirek ka ding thei thiam lo. Ṭhana let kai um lo tikah ziang si hnan ṭuan ding, ṭuan thei maw ti ka lo sim ding. Kan ṭhana let kai hi a tam tuk sawn, piatna sawn hi si. Wan ti ṭaw maw, pakhat khan maw, tat ṭu maw kan kai sila ol sawn khami kan buai men. Tu cu a zaten ziza a va lut thlu tikah nan thlacamnak ka ṭul. Mipi in in sim ngam uh. Hami zawn a khat in si deuh seh ti khan in sim ngam uh. Nan ṭul mamawhnak ah sim khat in hreh fawn hlah uh. Ka lo sim ding. Nausuak pekte kan si, cozah thar si, thlakhat lawng a si. Nan beiseinak tum zet, sang zet nan nei ti ka thei. Asinain vuk tin thil ding thleng thei lo tampi um ding. Ziangahtile sanit pakhat in sanit pakhat a thleng awk tikah duh vekin thil rang zetin feh thei lo. Cumi si tikah Chin ziza vuanci ṭhana timi khal a um ko. Asinain inn le lo le zung hnaṭuantu hman kha tunah harsatnak tete kan nei. Kanmah lawng kan si lo, Shan, Kachin, Yakhain, Yangon dai pekut a zate harsatnak tete ummi kha mipi in in theithiam kan duh. Cuti loin Chin ziza vuanci ṭhana, Chin ziza vuanci ti rero fawn zianghman an hnen fehnak ding le zung le khawm aw khal um lo nan ti pang si le nan beidong thei. Nan thinsau tein rang hngak hrih hram uh ti kha ka lo sim duhmi si. Kum 5 ṭam kan nei. Kum 5 ṭam sungah kum khat ah vuk, vuk, vuk ti a rat thei lo manah a hleice tu cumi nan hnen ka ratnak san cu Laimi Sagaing Dayintazi i myone 28 i um pawl hin ziang si an tuarmi, ziang si harsatnak kan nei, tlawng maw, cianma i, ziang si, sizung ti vek, asilole ukawknak ah a zaten thei fiang dingin lilai ciutin saka pio nun ne lilai kai ne a thu ta phin hluat do tui chung le Sagaing nei a tum bik cu kan uan ci chuk. Uta e si ruangah amai lungput le a feh tum dan kha mipi hlan nan theih ṭhan kan thei ruang cumi kha si sin si. Ruangah hmun pakhat kan um ve ten tunah Chinpi ne kan um lo. Sagaing Dayintazi kan um tikah Sagaing Dayintazi i a cozah i lu bik uanci chuk i khuaruahnak kha a niam a si le kan niam, a san a si a sang si men. Naingandaw tamara sin a ruah cu ṭakan dah i van hlei si kan si ding ka ruat. Uanci chuk ta i kan mi hmuh mi ah a thluak a rang, a piat ta, a si cu si, a si lo cu si lo. Hna ṭuan lo i thawng kut vek tla duh lo. Kan kaih aw zet. I duh zet, ka duh zet. Curuangah hi vek uanci chuk kan nei tla kan van ṭha tin ka ruat. I a vision le a feh tum dan hrimhrim hi a hleicin Chin pine ramri um deuh kan i tengin ta pawl hrangah hin innsang ding i uan ngui tu ding le kan ei in hawlnak khal khi a ṭha thei tawp in kan ṭuan ding ti kha voi hnih voi thum in simmi si. A meng kun March thla ni 30 i a thusimmi khal cumi a tet teng. Cucun cozah hnaṭuan lakah zo an si khal le khawtte cin, myone cin, uksu cin, khayai a cin, khavek lak khalah mipi retheihnak petu dan lo si ti theimi cu a suya hnenah a rang bikin sim ding ti si. Nanmah tein va phisin tum hlah uh ti. Curuangah caan tampi ah tuar ṭul lo kan tuarnak um in a lang i ziangciah ka rel duh lo. Cumi kha cu tu cu nuam teten rel ding ding ka ruat. Thuṭhimnak ah ka fehnak kip ah vok kan thah tikah, sia kan thah tikah, caw kan thah tikah, tatat kan ṭhekṭha pawl in kan zinci hmuai ah kan thahmi khal khun in tlok ti um. Ami ka theihnak hi a rei lem lo. A sia i simtu cu Kalaymyo ne nan si lo. Ki Tamu sak lam si. Miphun in zoh lo in, hrin khal in zoh lo in, kan zate hrangah ziang a ṭhansohnak hlawknak um ti zong khan zohthiam mipi tling zet thinlung kau hemhem nan si vivo kha ka duh tuk mi si. Thusunnak tla rat lai ding ruangah tusun ka lo thusimmi cu kha vial ka tawk rih ding i, tonawlnak caan ṭha ka nei si le ka ra sal ding. I hmun kip ah in sunmi cu thu poimawh khawtlang in um bang sehla, zo hnenah ca kan thlen ding an ti. Tusun ka lo cah duhmi cu ziang si khal le Falam Ca le Nunphung Committee an din ka ve, an ukkatha hi Pu Khaw Tin Thang hnenah cu vice hi amah si i Pu Ma tuah maw, anmai pawl hna rak thlen uh, kan en thlen cih ding. Zungte, Cingzi ah zung bang i a ti vek, nu ne ah maw, kha maw, kan ṭuai si lo le a hrante kan neih caan ah cun amah ten ra feh lawlaw seh. Ahcun nan harsatnak bulpak in maw, hihi cu kan uan cin a theih cincin chin an timi kha cu keimah siattuai a har pang a si le Pu Khaw Tin Thang le tui ka kiangto pawl le Pu Ma tuah le Pu Lal Ven hen rak sim hram uh ti kha ca kal a si le a ra thleng cih ding. Cuihsin thu nan neih tikah hi kan thu hi myone sin i thlen i tawk maw si ti rak zoh uh. Khazain sin a ṭul maw ti vek rak zoh uh. Uanci chuk sin a si le a tawk maw ti ka zoh rak sam hram uh. Nan ngan tikah nan keimah kha a hnuai ah copy in pe sawn. Cutikah kei in a ṭul sam vek khan kha, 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 kha tin ka rak nor sal thei. Keimah direct address in tuah pang a si le amai hna a si ding i thuṭhimnak ah khazain le myone an tham ngam hrimhrim lo ding. A feh a si na la te um ti kha neta bik ka lo cah duh. Hnangam tein um uh. Zalen zetin um uh. Asinain kan zalennak kha mi nek ciat zong le mi va ti buai zong si ram hlah seh. Pathian in in umpi, kan thlacamnak kha in ngai ding, kan tluang vivo ding, a ṭhangsomi khua le ram, hmun, miphun si thei dingin mi pakhat ciar in mawhphurhnak ni thei cingin ke kar tlang usih. Ka lungawi. ရိုးရာကဖြင့်ဖျော်ဖြေမယ့်အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ Tuih caan ah cun Lailamte thawn zathar lam in uanci sunlawih caan si ding. ဧည့်ခံဖျော်ဖြေပေးသော လူငယ်အဖွဲ့အား အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ အစီအစဉ် ၈ အရ ကျေးရွာရပ်မိရပ်ဖ ဦးထကြံနဲ့ ဦးလရိမွန်ထံမှ လိုအပ်တာများကို တင်ပြပေးမယ့် အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ ပထမဦးစွာ ဦးထကြံအား တင်ပြပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Lungawi. Hrangah lungawinak nei ngaingai si, ziangahtile it lo sing lo ih kan rak ruahmi le kan rak buaipimi Doctor No Than Kap thawn kut kai aw ih kan tonawknak ni a si ruangah lungawinak ngaingai si. Cule kannih Sadaw khua in kan vun ṭong tikah a hmaisa bik ah in theih ciami amah khal in Sadaw pawl an rung ṭong le Lilawn an ti ding a si ṭheu. Curuangah kannih pawl cun Lilawn ti hi kei he Lilawn ih a hmaisa bik ih a rak buaipitu pakhat ka si ruangah Lilawn hi kan zapi a tum a sen ih kan purhsum leilawnnak ih kan lamzin in khamtu, sangka khar bangin khartu kan tihang Lilawn, ti kan tihangpi hi lan theinak dingin Lilawn kha a ṭul tuk. Kannih khua lawng si lo, kan pawllam khua hmuahhmuah thawi kan ṭulmi bik a si ruangah Sadaw khua aiawh lawng si loin kan pawllam Tisa, Miangtung, Sendaw, Nakabuat, Zibia, Tho ti vek pawl, Munchawng ti vek pawl thawn kan ṭulmi bik cu tihang Lilawn a si. Curuangah thaza tam phah in lungawi thu ka run sim a si. Ka lungawi. စားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Hmaisabik ah tui kan hman reromi tikcu le caan in san siangtu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cuih hleiah kan sadaw ti le khua tel lo le umpi men thei lotu, in ngaihsak i in ra tlawngtu, sunlawih tlak a simi kan Chin Wanzi Doctor No Than Kap a nunkhua sau hram seh. Tlawnglam thawn pehpar in a rel duhmi cu a ngan vek i siar tla um ding i, cun kan ṭawng i run simmi tla um ding i. Le kei ka ṭinpiak duhmi cu khuadang a si. Khuadang ah teh an rak ṭinpiak zo maw, ṭinpiak lo maw ka thei lo i. Ziangha ka ṭinpiak duhmi ti a si le khon, a zi khen ṭum ah khan meithal kha in ting thluh i, amah lawngte tikcu a ṭhat a si le, hi ca hin nan rung suah leh ding, tiin in tiamkam ta i, a khuan kha kum 5 thleng lai cu in sawngter i, a ziang in pek tho lo in a khuan kha kan sawng paih nawn lo i, a meithal kha zung ta kan vong kholh paih nawn lo. Cumi a si tikah cun ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးတို့လား ပစ်ကျိုက ဝန်ကြီးချုပ်လည်း ဖြစ်မှာဖြစ်တယ်။ ဒီလိုနဲ့ ဝန်ကြီးချုပ်နဲ့ ဒါလည်းကျိုလား ကဲမန်ကရက်ရှင်ဘုံဒင်းကြီး မစ်ကျိုက နေကောမီ engineer thawn nan duhdan kha estimate tuahter lo deuh, ziangzat cem ding a ṭih cian, paisa ziangzat cem. Khami budget estimate um lo kha cun paisa ziangzat sanction ding ti vek kha ka hrangah, i engineer tank tin cun tawlala ka put a hnai nok zet ding a bang. Ka ti khan rak tit khe.